So guys, this song is dedicated for everyone. Ang isda sa merkado, grabing taas as presyo. Ayayay, ayayay, ngano man. Ang mga baboy gipakurintihan kay kuno delikado. Ang mga tao nga naa sa pwesto, bisi og pamulitiko, kay kuno dagan og otro. 1, 2, 3, kinabuhi, makaingon tao sa highway lamin. Ayayay, ayayay, gidaog-daog na. Okay. Lo,